Bonjour Emma, comment vous sentez-vous? Salut Camilla, je suis bien, mais j'ai un truc qui ne va pas s'en aller. Moi aussi, c'est terrible. Je ne sais pas comment s'arrêter. Ah, je ne pense pas comment tu sois s'en aller à bientôt. J'ai essayé la pastille contre la toux et le médicament, rien ne fonctionne. Oui, je suis d'accord, mais il faut que je sois capable de chanter pour le concours de talent demain. Oh non! Excusez-moi, je sais que je suis bruyante, mais j'ai entendu votre conversation. Je crois que j'ai un pas de bruit qui vous aide. Il n'est pas possible que tu sois en disant la vérité. Rien ne fonctionne pas. Mais oui, regardez-vous ici, le spray contre la toux. Qu'est-ce qu'il fait? Spray contre la toux, 100% de mauvais germes. C'est d'une sorte. Ah oui. Est-ce que c'est bon? Oui, c'est délicieux. Il est bon que le spray goûte bien parce que vous allez boire tout le spray. Pourquoi est-ce qu'il est important que nous buvions tout le spray? Il est très important que tu boives tout le spray parce que tu vas tuer beaucoup de germes et aussi recevoir les vitamines et minéraux. Je doute qu'il goûte bien et travaille. Je pense que vous devez le goûter. Donne-le-moi. Et moi aussi. Ouh là là, je ne crois pas qu'il ait travail. Je suis surprise que le spray goûte bien. Vous désirez l'acheter? Il n'est pas certain que j'ai assez d'argent. Je sais que vous allez être en surprise à la prix. C'est juste 3 euros. Es-tu sûr que ce soit tout? Oui? Merci beaucoup.